بقية الصالحة وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang depan kurang kompak, yang tengah kurang serempak, yang belakang gak pakai sempak. Sakali deui didoakeun, mudah-mudahan nu ngajawab salamna kenceng. Nucan boga jodoh, mudah-mudahan boga jodoh, amin. Nucan boga motor, ibu-ibu aya nucan boga motor, mudah-mudahan balik acara ieu mudah-mudahan boga motor. Nucan boga mobil, aya can boga mobil, mudah-mudahan balik ti dieu boga mobil, amin. Nu boga hutang, bapak-bapak boga hutang teu Pak, mudah-mudahan balik di dieu hutangna lunas, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanyahoan nu kenceng jawab salamna hutangna gede. Alhamdulillah. Tuh di dieu mah boga hutang gede ge alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ta'idzal fikri li arbabil hijab. Musallian ala nabiyil mustafa wa ala alihi mustakmirina syarrafa amma ba'd. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, amin. Wa anta taj'alu hazna idza sita sahla. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Ai kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa qala aidan man ahabbani kana ma'i fil jannah. Ai kama qala Rasulullah sallallahu alaihi. Untayan kata selalu berbeda dari masa ke masa yang tidak mengikat makna seakan tiada guna. Terselimuti kata sia-sia dan hanya menambah dosa bagi seseorang yang dilanda asmara. Terkecuali memanjatkan puja kepada Allah yang Maha Kuasa, puji kepada Allah yang Maha Suci, syukur kepada Allah yang Maha Ghafur. Kerinduan mendalam yang melanda siang dan malam terhadap Nabi panutan alam, dihiasi cinta yang tak pernah padam hingga penutup malam. Dan kita berharap mendapatkan syafaatul a'zam nanti di lain alam. Beliau belum pernah ke Bogor, tapi namanya sudah tersohor. Beliau belum pernah ke terminal, tapi namanya sudah terkenal. Beliau belum pernah ke Ciamis, tapi namanya sudah harum manis. Beliau belum pernah ke Bekasi, tapi namanya sudah di mana-mana. Beliau adalah Habibana wa Nabiyanal Karim Maulana Muhammad. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Kiai Haji Rumin. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Ustadz Sunarmin. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Ustadz Dian, sekaligus MC. Betul MC. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Ustadz Luqmanul Hakim. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Ustadz Saja. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Ustadz Sanan, Bapak Ustadz Ahmad. Juga yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak DKM Musolah Darul Ulum, yaitu Bapak Ustadz Haji Genon SAG. Yang saya hormati, yang saya muliakan para kesepuhan Bapak Haji Eli Solihin, Bapak Haji Jana, Bapak Haji Amud, Bapak Haji Agus. Dan juga yang saya hormati, yang saya muliakan aparatur pemerintah Bapak Lurah. Yang saya hormati, yang saya muliakan juga LPM Bapak Tolib S. Hidayat. Dan yang saya hormati, yang saya muliakan yaitu Bapak RT. Bapak RT nah hadir teu? Alhamdulillah hadir. Bapak hapunten,
Pak RT zaman corona kieu sok kacambruten ku masyarakatna. Betul Pak RT? Di kampung abdi bapak punten RT teh meuni kuru. Kunaon mikiran wargana aya teu meunang bansos. Nu diteangan teh RT Pak. Punten teh tenang goeng dibelaan peuting ieu. Lain salah RT. RT mah datana tiluhur. RT mah saukur ngabagikeun pan sok aya masyarakat ngomong keluarga RT menang kabeh bansos. Aya nu kitu. Tentang teh lain di RT tapi tiluhur. Karunya RT mah sayang ka wargana. Di abdi aya Bu RT, ya Allah karunya Bu. Di demo ku masyarakat kunaon teu meunang bansos. Akhirnya naon RT teh aduh kumaha deui memang tiluhur kitu. Nyaa sebenarnya RT ge ka wargana. Sebab memang menang tiluhur kitu, da RT mah saukur bagikeun nya ka rakyatna. Aya hiji RT Bu ngabagikeun geus kabeh bansos, tinggal hiji-hijina can dibagikeun ditanya ku RT. Ieu bagian saha can dicokot? Nu maijah. Aya maijah. Oh aya di dieu maijah. Hampura maijah. Nu maijah cenah kunaon can dicokot? Mun maijah nyokot ka dieu 2 poe karek nepi. Kunaon? Aduh, geus teu bisa leumpang. RT nya geus jenteng ku abdi wae. Dicopot ku Pak RT teh leumpang Pak RT neangan saha imahna maijah. Nepi imah maijah. Masya Allah Bu keadaannya memprihatinkan. Imahna reod arek ragad, arek rubuh. RT langsung ketok panto. Assalamualaikum. Cek saha? Cek aing dia. RT, assalamualaikum. Cek ini maijah teh di jero. Waalaikumsalam. Saha di luar? Eta di jero saha? Siapa goblok aing nanya. RT, dibukakeun pantok ku maijah. Karena jalma miskin muka pantok lagi kadegian Pak. Marat. Pan beda palurah lamun muka pantok beda Bu. Gablek gitu. Ari maijah pede jelema teu boga kadengean suara pantona ge marat sia teh abdi mah sehat alhamdulillah sehat ari badan mah sehat cuman kantong teu sehat kunaon atuh kitu mah mah lamun teu boga duit teh teu bisa sare naon hubunganna teu boga duit teu bisa sare sebab mah lamun upama teu boga duit sare sieun ngimpi. Ngimpi naon mah? Ngimpi naik angkot aing sieun hese ngabayarna. Anu tinggal hudang we le. Aya wae sieun mah. Ari si kakek mana si kakek? Eta ati mah mancing wae pagawean. Sok meunang atuh zaman kieu mah lauk lagi palake masker. Geus teh anu ngomong wae da arek naon ka dieu. Maijah. Ieu teh abdi mawa bansos bantuan. Alhamdulillah. Aing saumur hirup can pernah menang bantuan karek ieu. Di siapa ieu teh? Corona. Masya Allah, corona mau dibager-bager amat. Didoakeun sing panjang umur corona teh. Mantap tapi ayeuna can beres, Pak. Doa maijah meureun. Naudzubillah min. Alhamdulillah, mudah-mudahan orang doakan Pak RT, mudah-mudahan senantiasa dipanjangkan umurna, amin. Sarang mudah-mudahan ijadah jadi ladang ibadah kanggo Pak RT, insya Allah. Yang saya hormati Ketua Panitia Peringatan Maulid Nabi Bapak Ustadz Yanto. Bapak Ustadz Yanto Bu lain sasaha sahabat abdi keur di pondok. Abdi jeung anjeunna mah Bu jiga sahabat Jin dan Jun. Abdi Junna mainna jinna. Deket pisan pokoknya mah deh babaturan pageuh sare jeung manehna mandi jeung manehna ya deket pisan alhamdulillah silaturahmi di dieu geus sabari lami cek ka pendak alhamdulillah ka pendak ku ayeuna silaturahmi ka kampung Cikiwul ieu anu 2 tahun teu jadi di cancel wae Pak Ustad karasa geuning Bu PPKM teh lain ukur anu jualan Ustad ge karasa istri sok nambek Bu makana ge arek ka mana panggilan. Sebab pernah Bu abdi panggilan ku panitiana pohon teu dibere berkat. Balik dah cek istri teh di mana? Ceramah. Min mau berkat panitiana pohon cek. Bohong ulin. Beneran ceramah. Makana ti Bu ti samprak harita Bu kajen eta abdi mah ngejenteng ribut jeung panitia. Daripada yang ribut jeung istri.
Tama bohong anto bohong. Tama bohong. Jadi ku anto tong dianggap bohong. Ku mah anto lah eta. Ibu bapak yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, malam ini kita peringati kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dimana baginda Nabi ini bapak ibu yang dirahmati Allah adalah Sayyidil Anbiya, pemimpinnya para nabi. Kita harus bangga Pak, menjadi umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadi Sayyidil Mursalin, pemimpinnya para rasul. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu-satunya nabi yang mampu memberikan syafaat kepada umatnya dan seluruh kaum Nabi Adam dan sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bagaimana kecintaan kita kepada Nabi? Harus kita buktikan. Malam ini kita dibuktikan berkumpul dalam rangka cinta kita kepada baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemarung kali baru dak leutik dengikeun heula ceramah ustad. Ke lamun bisa maju ka panggung. Ke ku ustad aya hadiah ajang jajan. Arek. Boga duit tuh ayat 2 engke lamun titah maju pokokna mah maju insya kudu bisa ngajawab makanya dengekeun jadi bagaimana kecintaan kita dibuktikan dengan apa? Aktiru, perbanyak apa? Banyak sholawat kepada siapa? Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad ini makhluk yang mulia Bu. Muhammad adalah basyarun, manusia, lakal basyar, tetapi bukan seperti manusia. Rasul tidur seperti kita sama. Rasul meludah sama kayak kita, tapi mohon maaf, ludah Rasul dengan ludah kita beda kualitasnya. Lamun bapak ngaludah penyakit, nyidu. Rasul jadi obat. Dulu Pak, ketika Sayyidina Abu Bakar ketika menemani Rasul hijrah dari Mekah ke Madinah, capek di perjalanan, lantas Rasulullah dengan Sayyidina Abu Bakar berhenti di mana? Di Goa Thur. Yang dimana Goa Thur itu Pak, karena satu goa pasti banyak penghuni. Siapa penghuninya? Binatang-binatang buas. Akhirnya kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, tunggu dulu di sini, aku akan membersihkan dulu. Khawatir ada binatang buas dan lain sebagainya. Benar. Banyak binatang luas, ada kalajengking, kemudian ada ular dan lain sebagainya. Kemudian Sayyidina Abu Bakar membersihkan semuanya. Setelah bersih baru dipersilahkan, wahai baginda, silahkan kita istirahat di Gua Thur sini. Kemudian beristirahat Rasul dengan Sayyidina Abu Bakar. Siapa Sayyidina Abu Bakar? Di samping sahabat setia Rasul, Abu Bakar juga adalah mertuanya Rasul. Bapak punya mertua? Pasti punya. Bapak pernah nggak berpangku dengan mertua? Ibu pernah tuh Bu boboan di mertua ibu? Pernah tuh? Ustad, kita panggil besok kabur. Tapi Abu Bakar dengan Rasul, Masya Allah, kecintaan Abu Bakar kepada Rasulullah begitu cinta Pak, sampai-sampai ketika di Gua Thur istirahat, Sayyidina Abu Bakar duduk, kemudian Rasul tidur di pangkuannya Abu Bakar. Masya Allah. Tidur di pangkuan Abu Bakar, kaki Rasul terjulur ke depan. Kieu meurentah lamun diibaratkeun mata. Bobok di dia Rasul teh. Dipandang ku Sayyidina Abu Bakar teh wajahnya Rasul begitu tampan menawan, tak bosan bila dipandang. Rasulullah kalau berkeringat wangi kasturi. Lamun salaki ibu keringetan bau apa wangi? Bau naon? Macem-macem dah. Tapi Abu Bakar luar biasa cintanya kepada Rasul. Dipandang wajahnya luar biasa. Ketika terbaring terlelap tidur Rasulullah, tiba-tiba ibu, kaki Abu Bakar didekati oleh seekor ular. Seekor apa katanya? Ular. Saking cintanya kepada Rasul, apa diusir itu ular? Tidak. Karena kenapa? Kalau dia usir itu ular, Rasulullah bakal bangun. Dan aku tidak mau Rasul bangun karena melihat wajahnya begitu letih, capek Bu. Kemudian bagaimana dia diam terus begini Bu? Semakin dekat ular itu ke kaki Abu Bakar. Apakah Abu Bakar bilang, shh, shh, sedang dipukul gitu? Itu. Saking cinta naka Rasulullah cicing. Sampai-sampai itu ular sudah dekat akan menggigit kaki Abu Bakar. Dan yang terjadi benar, digigitlah kaki Abu Bakar. Apakah Abu Bakar bilang, wadaw? Tidak.
Abu Bakar tahan, Bu. Abu Bakar tahan sampai-sampai Abu Bakar meneteskan air matanya. Kemudian kena pipinya Rasul. Rasul bangun. Kemudian bilang, wahai Abu Bakar, kenapa kau menangis? Apakah kau takut kepada kafir Quraisy? Tidak. Apakah kau takut? Apakah kau sedih meninggalkan kota Mekah? Tidak. Terus kenapa kamu menangis? Kaki. Kenapa kaki? Digigit. Gigit apa? Ular. Kenapa nggak ngomong dari tadi? Langsung diambil kaki Abu Bakar, diludahin sama Rasul, seketika hilang, sembuh, Pak. Masya Allah. Coba enak, budak kena orai. Dia ku bapana, diciduhan ku bapana, cuah. Cager tuh. Nambah koreng heueuh. Beda kualitasnya. Rasul manusia, tapi bukan seperti manusia biasa. Keringatnya luar biasa. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Bu, saking betul-betul cinta kepada umatnya, yang dipanggil ummati, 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 tidak yang lain. Begitu cintanya Rasulullah kepada umatnya. Insya Allah mudah-mudahan kita termasuk daripada umatnya baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ibu bapak yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam belum lahir ke alam dunia, tapi namanya sudah disebut. Oh, si Udin ya, si Udin. Oh, ayah si Udin. Saharana, si Anwar ya, si Anwar. Akak dia, coba Anwar, akak dia. Ucup, sudah cup kali cup. So kali dia buruk di perejang jajan ya. Lamun lamun bung ditunjuk wae ku ustad ya. Coba. Ayo si Ucup. Oh, ayo sok dia. Ayo cup kali cup. Kadi. Ayo bro lumayan, ayo bro. Ayo lamun teu saha nu wani maju ka dieu. Ah gitu. Berani? Oh enggak, sudah naik maju eta geus kana kadinya. Sok ayo cepat. Ayo sini. Nah, wanita tah. Ih malah kabur ka ditu. Ayo cup ka dieu bro. Dihitung ku Ustaz tepi 3. Hiji. Ayo tuh alhamdulillah. Sini Kak. Ayo sok panitia tarik we, tarik. Gotong. Supaya wani ya. Supaya berani. Yo yang berani siapa di sini? Satu orang sini. Oh, belum berani. Ayo, panitia tolong cari satu. Bung, oke. Sok dia. Ah, dia. Ya. Bro. Tahu bener. Dia. Ah, iya. Alhamdulillah. Ini si Anwar ya? Oh, Anwar. Selebriti Cikiwul juga nih. Ah, iya. Ya, duit. Ayah mikna kok Ustaz. Assalamualaikum. Yusuf apa si Anwar? Halo. Anwar Yusuf meren. What's your name? Saha ngaranna? Saha? Ngaranna saha maksudna? Namanya siapa? Aki kenal Aki. Anwar, usuk wae. Anwar sekolah kelas berapa? Kelas 3. 3 apa? 3B. Oh, 3B engge kok. Di dia. Ada dia di MI. Iya. Iya, oke. Ibu ada ibu? Ada. Mama? Ada. Emak? Siapa banget Mina? Ada. Bapak ayah bapak. Itu nempukeun ieu wae, saya nempukeun ieu wae. Heula ditanya heula. Ya. Anwar cinta kakak Nabi Muhammad. Cinta, betul. Sok maca sholawat tara. Gitu. Oke. Nabi Muhammad teh gaduh bapak, saha ngaran bapak? Bapak Anwar saha ngaran? Dokter. Joker. Serius? Joker. Oh panggilannya. Kieu serem. Oh Joker. Ari bapana Nabi saha ngaranna? Abdullah. Nah, kudu hafal kan Nabi. Kan
nabi urang Nabi Muhammad ya kudu hafal sok sahana aran-aran Nabi Muhammad bapakna sing kencang Abdullah. Oke, sekali deh. Saha ngaran namana bapana Nabi Muhammad? Abdullah. Tepuk tangan. Ibuna saha? Ngaran ibuna saha? Si Fitri itu ibu Nabi Muhammad. Ibu Nabi Muhammad kan itu Nabi Muhammad. Siti. Siti siapa? Siti siapa? Siti Aminah apa Siti Badriah? Siti Aminah. Oh, ima pura-pura, Pak. Pura-pura ima. Sok main Mobile Legend? Enggak. FF? Enggak. Tarik sis. Ya, saya semoga. Tarik sis semoga huwun sih budak ini. Hari sholat maghrib berapa rakaat? Sholat maghrib 3. Hari sholat zuhur 4. Sholat maghrib 3. Hari sholat duha 2. Hari sholat mayit. Oh jangan sholat mayit. Kuburan. Wah. Sok coba. Ustaz hayang ngeho niat sholat maghrib kumaha? Usolli. Fardo. Maghribi. Salah. Kebo. Kemis. Ngilu. Kudu bisa sok sholat kudu niat. Bapak ibu yang dirahmati Allah, ini mumpung ingat nih buat pelajaran anak-anak kita. Jadi sholat maghrib teh 3 rakaat. Sing semangat kayak dibere ieu daek teu ibu rapura daek nah kedengeula makana dengkeun ya sok urang sholat maghrib ya tingali niat usolli fardo maghribi sarora. Oke, udah. Itu namanya talafuz bin niat. Tapi letak niat itu bukan sebelum takbir. Kalau mazhab Imam Syafi'i Pak, itu ketika mengangkat tangan baru itu niat. Ketika sholat itu niatnya itu ketika takbiratul. Yo, takbir. Allah. Yo, Allahu Akbar. Pas Allahu Akbar kanggo murang kali kanggo urang sadayana diingetan deui lamun mazhab Imam Syafi'i muktaronan kudu berbarengan antara takbir jeung niat. Di mana niatna? Di hate. Jadi kieu Allah tadi hate teh ngomong niat saya sholat maghrib 3 rakaat menghadap kiblat makmuman lillahi taala. Setelah niat di hati baru bilang bar. Jadi ulah Allahu Akbar. Lamun mazhab Imam Syafi'i pisah sholat apa? Bara tahun kurang sholat. Lamun sholat kurang cuma Allahu Akbar. Mazhab Imam Syafi'i kudu muktaronan, kudu berbareng. So, ulangi. Ngerti ke? Setung ngobrol wae mangka ndek itu. Allah, angkat tangannya. Allahu Akbar. Oke. Bapak punten, mazhab Imam Syafi'i naruh tangan itu bainas sadri wa surrati. Antara bujel dan dada. Naruhnya di sini. Mana bujel mana bujel? Tong dibuka. Bainas sadri wa surrati antara dada dan pusar, antara. Nah di dia, di bujel di dia, dada di dia. Ini mazhab Imam Syafi'i. Tapi ada Pak, mohon maaf, ada orang yang naruh tangannya di mana? Anas surrati, di luhureun pusar. Sok di luhureun pusar. Nah, di atas pusar. Ini mazhab apa? Mazhab Imam Maliki. Ada lagi di bawah daripada pusar. Di bawah nah dia ada pusar. Ini mazhab Imam Hanafi Hambali. Di dia Bu. Ada lagi di mana? Di dada. Takbirlah Allah. Takbir. Allahu Akbar di dada. Ini mazhab
Syekh Nasruddin Al-Albani. Di sini, Bu. Sifat sholat Nabi. Di sini. Ada yang di dada, Bu, ya? Ada ya? Tadi yang di sini ada, yang di sini ada, yang di sini ada. Dan versi kedua mazhab Imam Syafi'i ala qalbi, di atas jantung, di atas qalbi. Makhluk yang paling mulia di jantung. Mana jantung mana? Jantung mana? Di kiri, Bu. Dan yang terakhir versi kedua Imam Maliki tidak sedekap bawah. Ke bawah. Takbir. Allah. Atau angkat dulu nah. Allahu akbar. Tersedekap kieu. Bu, saya kasih tahu begini supaya kita tidak saling menyalahkan orang. Kalau umpamanya di musola, di masjid ada yang begini, atuh wios. Ada yang begini, mangga. Ada yang di sini, mangga. Tapi abdi ngamalkeun kudu hiji. Ulah dibere nyaho kieu dibeda-beda, teu ulah. Hiji juhur kieu, asar kieu, subuh kieu aing sampai. Ulah tetap untuk mengamalkan satu. Ya Cuk, Supri. Nya Anwarnya, gitunya kudu sholat. Coba baca Fatihah na Ustaz hayang ngadenge. Bisa baca Al-Fatihah? Bisa. Oke, coba. Baca. Iya, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, belajar deh ya Al-Fatihah nya. Insya Allah. Barangkali yang penting mahafal heula engke tajwidna kudu belajar deui Anwar. Sok ngaji kana Anwar. Ngaji kan? Pinter ieu mah jigana hafal juz 30 nya. Hafalnya? Oh insyaallah. Oke? Oke. Alhamdulillah. Jadi gitu, orang kudu sholat, ulah ninggalkeun sholat. Lamun urang geus sholat, insyaallah ke urang jadi anak anu sholat. Alhamdulillah. Undung muri cokot. Undung. Arek mah. Alhamdulillah. Coba di dua. Sama-sama. Tepuk tangan dulu Bu buat Anwar. Dangukeun heula, Ustaz aya hiji deui ya. Aya hiji deui. Siap nanti siap? Nah, tunggu sebentar ya. Ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Generasi orang ya ini ya. Sahadai insyaallah yang akan mengisi musola kita anak-anak kita, Pak. Dah, sekarang diam dulu. 1 2 3. Diam dulu ya. Ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nih anak kita, tapi mohon maaf, anak sekarang beda dengan anak yang dulu. Betul nggak Bu? Zaman baheula mah Bu, kolot urang tinggal ngomong kieu doang ge narurut. Tong kaluar maghrib, pamali, bener tuh Bu. Wan ieu teh kaluar, coba urang mah nurut. Zaman ayeuna coba didengar. Anwar, ulah keluar maghrib. Naon cek si Anwar? Naon cek umina? Pamali ulah keluar maghrib. Cek si Anwar ngomong, pamalina geus paeh. Cek mah pamali teh jelema. Aduh Bapak Ibu yang rahmati Allah, zaman ayeuna mah Masya Allah, marang kali harese di meja teh kunaon? Kudu urang ngaraba diri. Mungkin bapaknya sibuk kerja, ibunya pun sama. Sekarang pan mohon maaf, banyak anak-anak itu diurusnya bukan sama ibunya Bu. Kalau dulu dia urus langsung sama ibunya, makanya ibunya dengan anaknya kalau dibilangin langsung nurut. Dulu mah kita begitu Bu. Diuk. Ayo nak coba dicarekan ku bapana. Mana ulun wae kieu we? Naon? Ditempo tenggorokan urang Bu ku budak eta. Nah. Baheula mah lamun cenah urang arek lempang, arek lewat, arek ulin, aya ibu bapak urang keur nempo TV teu wani ngalangkahan. Bener teu Bu?
lebih baik orang muter kali itu neangan jalan lain sebab non ayah indung bapak orang tuan nih baula coba zaman ayeuna ibu bapak anak eker sasarean buat TV anaknya lewat malah ngomong kieu Pak cicing dirinya tong gerak di ajolan cicing dirinya cicing umpat bapaknya gerak tuh kating cik aing cicing tuh tempo Pak nauzubillahimin baheula mah ibu teh deukeut pisan ka anakna sebab kunaon ye bibir ibu teh deukeut jeung hate budak sebab naon lamun ibu dahar naon anake sok dibere bener teu Bu sok ngaranna di mamah di beuweum betul Bu abdi ngomong ka umi ari aa baheula leutik kumaha aa mah leutik ieu nya umi mam kacang nya dibere tah baheula anak abdi 3 tahun ku abdi dicoba Azura sini nak nya bungan bahala mah daekeun di mamah daekeun bahkan budak ragap dijeduk benjol ku imina langsung ka dieu langsung dilamot anda kempes baheula pake buku kumina gesek beres dokter mana nu bisa ngajelaskeun kitu Pak eueuh budak baheula macan matana can melek ku ibuna subuh-subuh dilamotan ada ku sayang na kamaraneun ieu Anwar man si Anwar semoga duit ka mana buah oh aya di dinya dengekeun Anwar ku sayang na orang tua kalian lagi kecil digendong sama ibu bapaknya Bu di abdi aya Bu di abdi aya biasa suami istri baru eta digendong-gendong anakna teh Bu kusaha ku indungna saking sayang ka anak poho ka anak sorangan sok kumaha pan sok diais anak saha gitu aing lewat anak sia eta ku sayangna ka anak poho ka anak sorangan anak saha boga anak sia disebut kunaon karena sayang ka anak diteundeun geus sare teh datang bapakna balik ngojek assalamualaikum salam mi di mana keur mandi dede tuh keur sare keneh ke lamun hudang ais mohon siap hudang teh bapana karek balik ngojek di ais bapana teh sarua bapana ge pohon ka anakna naon cek bapana anak raja sok kitu cek indungna teh bu keur mandi raja ojek udah sayang bener ku sayang lahir eta hideung anak buat bapak ibu nama disebut meni bule-bule pesek eta budak lahir ku ibu nama meni mancung-mancung makanya nih harus sayang kepada orang tua sayang gak sama orang tua sayang ya siapa yang mau uang banyak lupa ibu nama lupa si aing kan 50.000 udah ieu panitia ayo nu arek tilu maju ka dieu lupa ieu nama tilu ayo guys kita opat ya bagi dua di dia dua di dia hiji Kardi nama panjang Huzaini Al-Qadri nama eksis di Facebook nggak ada namanya nama panjang Tamu Putri nama Oman ayah kayaknya Oman nama panjang Abdurrahman panggil Oman namun Yusuf Ucup wah Yusuf Ucup ini sangkarana Bima pasti nama panjangnya Kuku Bima nama panjang sah Bima Sakti woi Bima Sakti pas pemain bola baheula tuh Bima Sakti udah deg-degan heula kelas baraha 5 kelas baraha 4 kelas baraha 5 kelas baraha 5 cita-cita tentara wih lagu tentara kudu tegas coba disiapkan siap tentara doakan Pak mudah-mudahan jadi tentara amin tentara anu soleh mau cita-cita Oman menjadi apa Oman tentara oke sarua yuk coba disiapkan siap doang siap oke jadi naon maneh wah tentara kamu yuk coba disiapkan siap
Siap dong. Aja no. Nggak tahu. Salah milih aing ieu. Ini tentara. Kamu nggak tahu mau jadi apa? Bingung. Emang banyak pilihannya? Oh, banyak. Coba maunya apa emang? Main bola. Jadi tentara, polisi, itu doang. Itu doang. Polisi, tentara, main bola. Namun tentara, namun polisi. Tentara apa polisi? Tentara. Tentara akhirnya Bapak. Wah, ini jagaanku tentara ya. Oke, Nabi Muhammad lahir tanggal berapa? Lupa. Lupa. Tanggal berapa Nabi Muhammad lahir? Lupa. Astagfirullahaladzim. Tanggal berapa? Sarwa oke poho. Tanggal berapa? Lupa. Astagfirullahaladzim. 12. Kata siapa? Tanggal 12 Robiul. Tahun apa? Tahun gajah. Tahun gajah. Tahun apa? Gajah. Dan Tahun apa? gajah. Gajah. Tahun gajah. Sarwa berarti. Jadi Rasul lahir tahun gajah. Di mana lahirnya Rasul? Kah. Mekah. Betul Mekah? Betul. Wafatnya di mana? Nggak tahu. Kalau kamu wafatnya di mana? Bukan. Di Cikiwul. Mana? Lamun Nabi Muhammad wafatnya di Mekah. bukan di Mekah. Di mana? Cikiwul. Astagfirullahaladzim. Cikiwul memane. Astagfirullahaladzim. Nah, di Madinah. Ya Allah ya Rabbana. Cuma aya wae di Cikiwul. Oke, Ustaz akan kasih uang 50 bagi siapa yang panjang suaranya. Hayya 'alas shalah. Gitu. Oke, orang hitung Bu, nu paling panjang orang bere 50.000. Oke? Dari sini apa dari sana? Oke. Ti aing tadi guys. Sok. Diskualifikasi. Maju depan. Maju ke depan. Siap. Masya Allah Bapak. Suara napos kena pot racing. Kenceng banget ya, Masya Allah. Sing kuat. Baca doa heula ge kuat. Allahumma. Ayolah. Setelah baca doa malah hayal sholah. Oh langsung. Oke, siap. Hayal sholah ya. Pegang. Siap. Mulai. Hayalah salah. Ngan opat. Kira-kira siapa namanya? Tama. Pegang Tama. Kira-kira Tama bisa lebih panjang nggak dari siapa namanya? Kardi. Bisa nggak? Bisa lebih panjang? Insya Allah. Yuk. Kedengeran. Belum dihitung. 1, 2, 3. Hayalah sholat. Ya, Baraha 9. Siapa namanya tadi? Oman. Oman kira-kira bisa lebih dari 9? Insya Allah. Udah bola. Tahan. Siap. Harus lebih dari 9. Kalau si Kardi tadi 4. Ya. Mana emang geus diskualifikasi. Oh, sarwa ini kenceng. Gimana beda, Pak? Ayo mulai. Siap. Hitungan ketiga, siap. 1, 2, 3. Hayalah sholat. Baraha 11. Ele. Ridho tuh.
kalah ridho nggak? Itu. Oh, kudu ridho tuh. Eleh kumaha. Ayo sholat. Ayo sholat panjang. Ayo. 1. Ayo baca doa dulu, baca doa biar bisa. Allahumma barik lana. Dahar. Kadaharan di dia. Ayo siap. Siap? 1, 2, 3. Hayya 'alas shalah. Diloba sih panjang. Tepuk tangan buat siapa? Dimas. Kalah. Sekali lagi minta diskon manehna. Jadi semuanya kalah sama Bima. Bima Sakti dilawan. Alhamdulillah. Mohon maaf, bagi-bagi boleh, Bang. Bere, goceng ngarunya, ya. Atau yang baraha mana? 10.000. Mak enak ada kumahan mana? Oh, salim kayak diberi duit, beri tukang. Nah. Udah, ya. Udah nih. Sedikit, cantik. Masyaallah. Tah, Bu, kudu diajar supaya wani budak teh naik ke panggung. Tapi kemana dia? Wajar. Kita jeruk aja jeruk, bere jeruk karunya. Bapak Ibu yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, senang kalau melihat anak-anak maju, Bu ya. Generasi kita itu nanti Bu, mudah-mudahan cita-cita mereka senantiasa dikabul oleh Allah Subhanahu. Amin ya Rabbal. Ibu bapak yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nih anak-anak kita, generasi investasi kita ketika kita wafat, siapa yang akan mendoakan? Anak-anak kita. Kalau sekarang kita tidak ajarkan cinta kepada Nabi, siapa kapan kita akan mengajarkan kepada anak-anak kita? Makanya ibu-ibu mah zaman baheula punten. Abdi piwarang nini abdi kieu cenah ngomong baheula mah nini teh lamun cenah arek nyangu, arek masak sok maca sholawat. Ari baheula mah bener Bu. Oh, orang tua baheula mah pas sholawat teh beuki. Maca sholawat, eger ngagoreng tempe teh maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tuh, ngagoreng ge maca sholawat. Lamun ayeuna nini ayeuna sok maca sholawat apa sok nyanyi? Nyanyi ayeuna mah. Nini ayeuna mah maca sholawat nyanyi. Di dapur teh geus aku menangis. Haijatan. Masya Allah ya Rabbana. Ibu lamun hayang jadi anak soleh, boga anak soleh, eger hamilna lobakeun maca sholawat. Ulah nyanyi dangdut. Eger hamil lobakeun maca sholawat, lobakeun maca Al-Qur'an. Ulah tiktokan wae. Zaman abdi baheula di ditu tuh, nya. Eta nini Bu di dapur sugan teh keron keur kikieu. Entah apa cenah ge. Nauzubillahi min dzalik. Anakna sarua kitu, bapana kitu we. Pan aya eta senetrona umi nama arek maot ieu geus sakarat Bu. Anak jeung umina, anak jeung bapana ngomong mah, "Pa, mama waktu dulu sebelum mama sakit begini suka tiktokan. Kita tiktokan yuk, Pan. Ayo." Cager si horeng. Nauzubillahi min. Makana ngajikeun anak-anak urang ka pangajian, mumpung leutik keneh. Lamun geus gede, nyesal nanti kita Bu. Insya Ibu hayang ngadua anak anu soleh, anu soleha hoyong ibu nak. Sebab ibu adalah madrasatul ula. Ibu sekolah pertama buat anak-anak. Bapak juga sama, kepala sekolahnya bapak yang mengatur bagaimana kurikulum yang ada nanti di rumahnya. Insya Allah. Bapak yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kumpulnya kita di sini bukan hanya di dunia kita berkumpul, tapi kelak nanti kita dikumpulkan bersama-sama di surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka karena Nabi banyak sholawat, siapa yang sholawat 1 kali kepada Nabi, kepadaku kata Nabi, maka Allah akan memberikan 10 rahmat buat kita. Ibu bapak yang rahmati Allah, jangankan 10 rahmat, 1 rahmat saja diberikan Allah kepada kita, maka cukup kita masuk surganya Allah Subhanahu.
Kalau kita mau masuk surga ngandelin sholat kita, mohon maaf. Sholat kita kadang mohon maaf, ketika sholat kadang kala kita kemana-mana pikirannya, betul apa betul? Lagi ngaji begini sama, ingat sama Pak Ustadz dijelasin, rukun wudhu ini ada sekian dan sekian, balik ke pengajian pohok deui. Maka bagaimana kita masuk surganya Allah Subhanahu wa taala? Wasilah dengan kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi. Sholat ulah ditinggalkan, bapak-bapak walaupun lohor gawe ulah ditinggalkan. Sebab namun ditinggalkan, bapak-bapak na'udzubillahi min dzalik, nanti dia akan membawa anak istrinya ke dalam nerakanya Allah Subhanahu. Barangnya datang waktu lohor, bapak-bapak malakah molor, tu tinggalin sholat lohor, nu kitu jalma kakalor, asik-asik. Jos gitu aku. Asik-asik. Sing kenceng. Asik-asik. Enak ibu-ibu. Barana datang waktu asar, ibu-ibu malah ke pasar, tu tinggalin sholat asar, nu kitu jalma kasasar. Asik-asik. Nah para pemuda ya. Barana datang waktu maghrib, para pemuda malah budak gidig, tu tinggalin sholat maghrib, nu kitu anak najurig. Jurig siapa besar? Anak pemudina ya bebenang kabe. Barang datang waktu isya, para pemudi malah ngagaya, aku tinggalin sholat isya, nu kitu incu nakuya. Nauzubillahi min. Sesibuk apapun kita, jangan pernah meninggalkan sholat. Insya katanya butuh sama Allah, katanya pengen dapat rizki Allah, tapi dia dagang waktu sholat nggak ditutup. Padahal rizki tahu datangnya dari Allah, tapi dia ninggalin perintah Allah. Harusnya malu kita. Mudah-mudahan setelah pengajian ini, setelah maulid Nabi ini, mudah-mudahan yang belum sholat, mudah-mudahan rajin sholat, amin. Yang sudah rajin, mudah-mudahan tambah rajin, amin ya robbal. Satu sahabat Nabi Pak, setiap dia sholat tidak pernah sholat di rumah tapi di masjid. Ini terjadi ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup. Ini sahabat luar biasa Pak. Dia masuk masjid itu paling pertama dibanding sahabat yang lain. Ketika masuk pertama di masjid, kemudian dia simpan semuanya barang-barang dan dia sholat di mana? Di kanan pojok paling depan. Namanya Sya'ban. Siapa namanya? Ingat nih, kisah ini mudah-mudahan jadi pecut buat kita supaya kita mau ke musola, mau ke masjid. Sya'ban ini Pak nggak pernah sholat di rumah, dia selalu sholat di masjid dan tempatnya Sya'ban di depan pojok paling kanan tempatnya Sya'ban. Bahkan Rasul dan para sahabat tahu itu adalah tempat favoritnya Sya'ban. Tidak ada yang mampu, tidak ada yang berani untuk senantiasa sholat di tempatnya Sya'ban. Tiap hari begitu Pak. Bahkan satu ketika Rasul akan mengimami sholat subuh, itu dilihat Pak, tempatnya Sya'ban nggak ada. Sya'ban belum datang, biasanya udah datang. Kemudian Rasul tanya, Aina Sya'ban? Di mana Sya'ban? Adakah yang lihat Sya'ban di mana? Sahabat semuanya terdiam Pak, diem, nggak ada yang tahu. Oh ya udah, kalau begitu kita tunggu dulu Sya'ban nih. Sya'ban belum datang, masya Allah, ditungguin Pak sama sahabat Sya'ban ditungguin sama Rasul belum mulai sholat. Kenapa? Karena Sya'ban selalu hadir, tapi waktu subuh itu belum hadir. Oh Rasul kemudian memutuskan untuk sholat aja dulu lah, kita sholat dulu karena khawatir subuh kita tertinggal. Akhirnya Rasul mengimami sholat subuh. Ketika sudah selesai sholat subuh, Rasul lihat lagi posisi Sya'bannya belum hadir. Rasul tanya lagi, wahai sahabat-sahabatku, adakah yang mengetahui bagaimana kabar Sya'ban? Tidak ada yang tahu. Rasul tanya, ada nggak yang tahu di mana rumahnya Sya'ban? Oh Rasul, anak ya Rasul, saya tahu rumahnya Sya'ban. Selepas sholat subuh, selepas kita berzikir, kita langsung ke rumahnya Sya'ban. Baik ya Rasul. Akhirnya Rasul dengan para sahabat yang senantiasa mengantar Rasul kemana? Ke rumahnya Sya'ban. Di perjalanan terus berjalan Rasul
Dari mulai sholat subuh sampai dengan rumahnya Sa'ban waktu duha, kira-kira dari masjid Rasul sholat sampai ke rumahnya Sa'ban itu kira-kira 3 sampai 4 jam. Masya Allah, Rasul kaget. Masya Allah, ternyata Sa'ban rumahnya jauh, tapi dia tidak pernah tertinggal sholat berjamaah. Masya Allah. Kemudian sudah sampai rumah Sa'ban, ya Rasul, ini rumahnya Sa'ban. Diketuk pintu sama Rasul. Assalamualaikum. Ada yang jawab perempuan, waalaikumsalam. Dibuka pintunya. Kemudian tanya, aina Sa'ban? Di mana Sa'ban? Ya Rasulullah, perkenalkan, saya adalah istrinya Sa'ban. Suamiku Sa'ban tadi pagi wafat ya Rasul, meninggal dunia. Ternyata Sa'ban tidak pergi ke masjid bukan karena sakit, bukan karena ada keperluan, tapi Sa'ban tidak ke masjid karena lantaran dia meninggal dunia. Masya Allah. Ya Rasul, aku ingin tanyakan kepadamu, sebab suamiku Sa'ban ketika dicabut nyawanya, suamiku teriak ya Rasul, dan aku bingung apa maksud daripada teriakan Sa'ban. Lalu kemudian Rasul menjelaskan apa teriakannya wahai istri Sa'ban. Suamiku ketika dicabut nyawanya, suamiku teriak, aduh, kenapa tidak lebih jauh lagi? Kata begitu. Kemudian teriak lagi ya Rasul, aduh, kenapa tidak yang baru? Kemudian teriak lagi Rasul yang ketiga, aduh, kenapa tidak semua wafat meninggal dunia? Maksudnya apa ya Rasul, suamiku teriak begitu? Jelaskan kepadaku ya Rasul. Kemudian Rasul mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apa kata Rasul, suamimu ketika dicabut nyawanya, itu mah baik yang kafir maupun yang Islam, malaikat Israel datang, malaikatul maut datang. Kalau ini mayit, kalau ini jenazah orang baik, maka malaikatul maut, malaikat Jibril akan mendatangi dan kemudian akan mengepakkan sayap yang kanan. Kemudian terlihatlah surga yang bertingkat-tingkat. Orang itu bingung dan dia nggak bisa ngomong apa-apa karena melihat takjubnya surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada kalau orangnya tidak pernah sholat, selalu menyakiti hati orang lain, maka malaikatul maut akan datang dari sebelah kiri, kemudian mengepakkan sayap yang kiri, maka terlihatlah oleh si mayit yang akan dicabut nyawanya neraka yang bertingkat-tingkat. Saking dahsyatnya dia melihat neraka, dia tidak bisa ingat siapa-siapa, dia tidak bisa ngapa-ngapain. Dan Sa'ban suamimu ketika diperlihatkan surga, diperlihatkan pahala, maka Sa'ban bilang, aduh, kenapa tidak lebih jauh lagi? Maksudnya Sa'ban sedang diperlihatkan pahala dia ketika dia dari rumah pergi ke masjid. Makanya dia teriak, aduh, kenapa nggak lebih jauh lagi? Nyesel Pak. Seandainya rumahku dengan masjid lebih jauh lagi, maka kata Sa'ban, aku akan mendapatkan surga yang jauh lebih indah daripada ini. Lalu yang kedua, ya Rasul, kenapa Sa'ban suamiku teriak, aduh, kenapa tidak semua? Rasul jelaskan, ketika Sa'ban hendak mau pergi ke masjid pada subuh, ketika buka pintu, ternyata angin begitu kencang, musim dingin baru dimulai. Kemudian Sa'ban menutup pintunya, lalu kemudian Sa'ban mengambil jaketnya, baju barunya, dia pakai koko yang baru, kemudian karena musim dingin, dia pakai jaketnya. Lalu kemudian dia buka pintu, walaupun sedang angin kencang, dingin, tapi Sa'ban tidak senantiasa kendor untuk pergi ke masjid, jalan terus. Dan di perjalanan Sa'ban bertemu dengan orang yang sedang kedinginan, bahkan mau mati. Akhirnya Sa'ban memutuskan untuk senantiasa membuka jaketnya yang lama, yang lusuh, yang kotor. Dia kasih, kemudian si orang itu terselamatkan dari kedinginan. Dan Sa'ban ketika wafat diperlihatkan pahala. Kata Sa'ban bilang, aduh, kenapa tidak yang baru? Seandainya baju saya berikan kepada orang tadi, bukan yang lama tapi yang baru, saya pasti akan mendapatkan surga jauh lebih indah daripada ini. Orang sudah berpahala tapi nyesel, Bu. Masih nyesel. Kemudian ya Rasul, apa teriakan suamiku yang ketiga? Aduh, kenapa tidak semua? Rasul menjelaskan, suamimu ketika sarapan roti dan susu, kemudian tiba-tiba ada pengemis
mengetuk pintunya. Lalu kemudian dia bilang, aku belum makan wahai Sa'ban. Kemudian Sa'ban ambil gelas satu, kemudian Sa'ban tuangkan susu Sa'ban dengan, kemudian di apa, setengah-setengah, Sa'ban setengah, si pengemis setengah, rotinya dia bagi dua, dia berikan pengemis setengah dengan setengah. Makanya dia teriak, aduh, kenapa tidak semua? Karena seandainya saya berikan semua susunya, saya berikan semua rotinya, tentu saya akan mendapatkan surga yang jauh lebih indah daripada ini. Masya Allah. Pelajaran buat kita Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Yuk kita ke masjid, ramaikan masjid, anak-anak ke masjid. Pan mohon maaf, biasanya Bu, masjid-masjid sekarang yang ngisi bukan anak muda, tapi kakek-kakek. Betul nggak? Di sini beduk masih ada nggak beduk? Udah nggak ada? Ada. Bahwa itu sarua Bu, ayo beduk. Anu nakol, aki-aki. Bener Bu? Oh jam 4, aki-aki tangis. Assalamualaikum. Bangun, bangun. Samping lagi marah rosot, bangun. Nah, pemuda kamarana, pemuda, ayo pemuda, bangkitkan semangat, isi musola, isi masjid. Siapa lagi kalau bukan kita, wahai anak muda? Ayo isi musola, ayo isi masjid berjamaah. Anak mudanya belajar jadi imam. Kan mohon maaf Pak, lamun jadi imam terbiasa, eta suka gede gitu. Bener Pak? Ya ayeuna, yo. Yang tuanya, sesepuhnya mempersilahkan yang mudanya untuk belajar. Mohon maaf, jangan sampai Pak, ada ustadz di kampung satu, ustadznya kondangan, sholat maghrib, libur. Ulah gitu anak muda maju. Ayah baheula Pak, ustadznya ayah RT jeung RW, ieu mah di ditu lain di dieu. Wah, Pak ustadznya cek RT teh, si heula teh, ih aing teh bisa. Atuh sia we, ih aing bisa, tapi aing teu wani. Lamun sia teh aing teu wani, tapi aing bisa. Oh lamun kitu mah kieu we dah. Si anu wani maju ka hareup, aing nu bisa di tukang. Siap. Oke. RT akhirnya maju. RW di tukang nu bisa tapi teu wani. Cek RT teh. Allahu Akbar. RT. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Malik Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pan kumaha imam amin ge Pak, bener. Lamun imamna kenceng, aminna kenceng teu? Kenceng. Alhamdulillah malik amin dia kana budaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'ala waladdallin. Nah, itu Kak. Jadi kumaha imamna, lamun imamna kitu aminna ge menyesuaikeun. Akhirna si RT selamat di Al-Fatihah. Ah, selamat aing cenah. Cek si RW tadi jero hati, bagus RT siap. Asup surat riweuh Bu mikir aing maca naon ieu si RT. Aing maca kos biasa lamun umpamana salat tarawih besok ina aing jalan aing dibaca ku RT. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sandi dia maruang kali lamun di abdi aya Bu, lamun MI teh biasana sok aya samen. Lamun samen teh titah maraju tah harareup ngalesang ngaranna teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak gitu. Baca hadis hiji biasanya. Ana jawabatu minal iman. Kebersihan sebenarnya iman. Disawer ku indungna teh Bu. Baheula mun ayeuna di dieu kitu teh. Oh sami. Alhamdulillah. Kitu. Diajarkeun di ayeuna anak-anak urang supaya naon? Wani tina kabaikan. Ieu mah moal Bu. Lamun kaburukan baru dapeutin sok maraju. Tawuran di hareup. Aing baheula yo. Gila tah imam sihala we sihala. Tah diajarkeun ti ayeuna. Bu, jadi lamun boga anak, mudah-mudahan ibu gaduh milik rizkina pasantren, sakola, ulah gelang wae digedekeun. Tapi anak sakolahkeun insya ibu bapak yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, karena waktu sudah menunjukkan jam 4 kurang 4 jam. Mudah-mudahan kita semua senantiasa mendapatkan syafaatul uzma nanti kelak di yaumil qiyamah
dan mudah-mudahan kita dikumpulkan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah tomat, buah peteuy, tamat euy. Baju jubah celana cut bray, yu dadah good bray. Numpak sadok kalui panjang kudana abrug-abrugan, lamun pidato ulah panjang-panjang beteng kuringna kaburu kukurubukan. Akhirul kalam, mohon maaf atas segala perhatian, mohon maaf lahir dan batin kepada para asatidz, para guru semuanya. Mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Terima kasih dan sampai jumpa. Kita ketemu di kemudian hari. Mudah-mudahan panjang umur semuanya, sehat badan kita semuanya, dan kita senantiasa mudah-mudahan bertemu di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.